selamat datang kembali di ulasan.id. Pada episode kali ini saya akan membahas mengenai gaming gear dari Corsair, yaitu keyboard mechanical K70 Lux RGB. Kira-kira seperti apa keyboard mechanical ini? Mari kita ulas. Pertama sih akan melihat dulu kira-kira perlengkapan apa yang dikasih Corsair untuk keyboard ini. K70 Lux RGB ini menyediakan keycaps tambahan untuk kalian player MOBA dan FPS. Ada rise rest-nya juga nih. Nah, rise rest-nya ini soft banget. Jadi tangan kalian bakalan nyaman banget dan tentunya terdapat juga user manual. Ya, keyboard ini merupakan keyboard mechanical yang menggunakan switch Cherry MX Red. Tentunya keyboard ini udah 100% anti ghosting dan sudah full key rollover. Jadi kalian gak usah khawatir lagi nih kalau key yang kalian tekan secara bersamaan pasti akan terbaca semuanya. Dan tentunya Zil juga akan mencoba suara yang dihasilkan keyboard ini. Ya, selanjutnya kita akan melihat segi desain dari keyboard K70 Lux ini. Keyboard ini mempunyai desain yang simple banget, dengan dibalut warna hitam di keseluruhan dari keyboard ini. Di bagian atasnya pun terdapat logo Corsair. Ya, di bagian ini kita akan mendapatkan yaitu tombol pengaturan cahaya, tombol lock desktop, dan juga terdapat tombol multimedia di sini. Nah, untuk pengaturan volumenya, K70 Lux ini memberikan kita kemudahan untuk mengaturnya. Karena di sini tombol volumenya berbentuk scroll. Jadi sewaktu kita bermain game atau sedang mendengarkan musik, kalau suaranya terlalu keras atau terlalu pelan, kita bisa mengaturnya secara cepat. Dan di bagian sini kita akan mendapatkan USB tambahan. Fungsinya tentu untuk colok apa aja, yang penting colokannya itu USB. Atau kalian juga bisa pakai untuk gaming gear lainnya. Dan di sini juga terdapat BIOS mode plus polling rate selector. K70 ini sudah menggunakan kabel braided, yaitu kabel dengan jenis yang udah bagus banget. Namun minusnya kabel jenis ini sangatlah kaku, jadi sedikit sulit untuk mengaturnya. K70 Lux RGB ini sudah mendukung fitur Q. Q ini berfungsi buat kalian yang mempunyai gaming gear lainnya dari Corsair. Jadi kalian bisa mengatur secara irama ya, supaya kompak gitu deh. Nah, sesuai dengan namanya, K70 Lux RGB ini sudah memiliki backlight LED yang RGB. Backlight RGB ini bisa kalian setting pada software Corsair Utility Engine. Bisa disetting manual atau juga bisa menggunakan profil bawaan dari Corsair itu sendiri. Profil defaultnya udah keren banget kok. Ada spiral rainbow, rainbow wave, visor, rain, color swift, color wave, color pulse, dan juga type lighting. Berat dari keyboard ini mencapai 1,20 kg dan untuk harganya nggak main-main, yaitu mencapai Rp2.095.000. Fantastis bukan? Tapi tentunya sebanding dengan apa yang akan kita dapatkan dari keyboard ini. Well, jadi gimana menurut kalian keyboard mechanical ini? Silahkan kasih komen di bawah sini, kasih pendapat kalian mengenai K70 Lux RGB ini. Atau kalian juga bisa nih kasih saran untuk video ulasan ID berikutnya. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe agar kalian tidak tertinggal video terupdate dari ulasan ID. Ya, segitu dulu video ulasan ID bersama Sisil. Kita berjumpa lagi di video ulasan ID berikutnya.